A masz prawo prezydenckie? Mordę zamknij. Kurwa, stary. Już wiem jak to Muszę chodzi. patrzeć na ciebie jak na artystę. Nie mogę wierzyć w to, że jesteś gangsterem. Wydaje mi się, że to co jest widoczne może być złudzeniem. Dlatego wierzę, że powokował tobie inspektor gadżet. To tylko jego sposób na to, by mnie bronić. Przed samym sobą ja wierzę w to, że tak naprawdę jest dobrą osobą. Mimo tego, że czasami płacę konsekwencje za to, że kiedyś popełniłam błąd i do tej pory żyję tym błędem. Jednak w końcu zrozumiałam puentę, zawdzięczam mu to, jak funkcjonuje ludzi, których kocham i szanuję znowu już. Się zaczyna ta rozkmina, lecz podziemia wybiła ta godzina. Jestem może trochę zagubiona pomiędzy nim a tym, czego już nie pokonam. Może trochę czasami się łudzę, że to wszystko jest takie trudne. Może byłam na tym zorganizowanym dziwnym stanie świadomości. Może słyszałam i w końcu posłuchałam tych, co na scenie, a nie z perspektywy ludzi litości. Popatrzyłam na to, zrozumiałam, że ten czas było mało lat, teraz przyszedł czas, aby się ogarnąć i tak powiem wam. Nie chcę być sławną gwiazdą, ale chyba już zostałam kupiona w ten cały tłum. Prosto biegło ramiona, łapam jak powoli, znowu sny. Pokaż tą mordę. Pokaż. Yeti, pokaż mordę. Kiedy pokazałeś mi Ej, zielone aleje. co, poradzi się, patrz. Ty się tylko patrz i pij. Patrz i pij. A ty śpiewaj, ej, śpiewaj. Śpiewaj. A ty połóż się i kurwa prześpij. Ej, nie ruszaj się, tam śpiewaj. Ej. No ale